Start. Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, añí bála así. Añí de Jonnatullah, añí táki de Rohingya refugee camp or mazé. Aijja de asé añára ekkán dorhás loi onorar muúntu aiccí de, especially e dorhás gán óilde Bangladecor sorkarore. Añára ekkán apil loi onorar muúntu aiccí de, zibá niki añárar leader uggúa. Híba cúdu añárar leader no, híba de asé añárar fottí uggúa, fottí Rohingyar fottí ekkán de híba, híba añárar life ó, híbare de asé eri dibolla ekkán apil gorí de Bangladecor sorkarore. Añí ekzon no, ziín niki añár fisóttu báiyain ókkol tíaiyé, manúic ókkol tíaiyé, hítara só, ar hítara ki hoór de yían de asé añí onorare hoóir. Onora kiyólla tíaiyé de zere? Onora ki Abu Ammar Jununire ziyólottú eri dibolla eçé aiccó hoóde? Onora haré hoóito sóde de hotá inna? Onora dekkó, zidún niki manúic ókkol asé, híba de asé cúdu añárar life no, híba añárar fottí ekkán, añárar de asé ekkán hope asé de añára Bormát zaiyum de, híndilla. Yían óilde añárar de asé Abu Ammar Jununiye de asé deccán loi dibo. Yían de asé añárattú ekkán hope asé de aijja híbare de bondi raikké añárattú ziyán niki acá accíl, Bormát zaiyum de acá yían clear giyé goi. Yían de asé añára cúdu monottú hoóidde no, sukor faní félai félai ere onorare ekkán apil gorí de añárar zibá niki leader asé. Añárar zibá niki leader asé, Rohingya beggúnor leader asé, Rohingya beggúnor baf asé, Rohingya beggúnor life asé, híbare eri dibolla Bangladesh sorkar, especially Doctor Yunus sárore de asé ekkán request gorá zadde. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Assalamu alaikum.